Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Есышықәса рхыԥхьаӡара иацлоит изакәанымкәа Урыстәылантәи ҳреспубликахь иааны аус зуа аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа. Аԥсны Жәлар Реизараҿы аҳәынҭқарра азин политика азааилак имҩаԥнагеит аилатәара Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут далархәны. Ҳаԥсуа спортсменцәа алҵшәа бзиақәа аарԥшны рыҩныҟа ихынҳәит. 90 тәыла ахьалахәыз 13-тәи аҭыԥ ааннакылеит Аԥснытәи акоманда. Урыстәылатәи агидцәа Аԥсны аекскурсиа амҩаԥгара ралагара ицәырнагоз азҵаарақәа ирылацәажәеит Жәлар Реизара апарламенттә еилакы аилатәараҿы. Уи ашҟа ааԥхьара рыман атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рзанааҭ еидгылеи атуризм аминистрреи рхаҭарнакцәа. Ҳтәыла аԥсабара аԥшӡара ихнахуа аԥсшьаҩцәа ӡынгьы-ԥхынгьы арахь иаауеит. Дара Аԥсны аҭоурых рзеиҭарҳәоит аҭыԥантәи аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа, аха есышықәса рхыԥхьаӡара иацлоит убасгьы изакәанымкәа Урыстәылантәи ҳреспубликахь иааны аус зуа аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа. Убри азҵаара аӡбаразы аҳәынҭқарратә ҩаӡара аҟны мҩақәас ирбо иазааҭгылеит аилатәараҟны. Основную цель и задачу, которую мы ставим перед собой, это выработать общий алгоритм, который может привести изменения в законодательстве с целью регулирования тех правоотношений, тех отношений, которые сегодня являются спорными или какие-то выносят проблемные вопросы в области туристической деятельности. И исходя из этого, без данной дискуссии, без данного общения, наверное, не представляется внести изменения. Мы должны услышать мнение каждой стороны, и со стороны профсоюза, и со стороны Министерства туризма, и определить и со стороны непосредственно самих компаний, которые организовывают экскурсии, услышать, какие у них требования, какие проблемы, и что мы можем внести в наше законодательство изменений. Амашьынақәа рыла аԥсшьаҩцәа рыман Аԥсныҟа иаауа, насгьы изакәанымкәа дара рзы ҳтәыла аҩныҵҟа аныҟәарақәа еиҿызкаауа, ҳауаажәлар русурҭа ҭыԥда иаанрыжьуеит ҳәа рыԥхьаӡоит ҳреспублика атуриндустриа ахаҭарнакцәа. Аԥсны аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа рзанааҭ еидгыла ахантәаҩы Дмитри Куциа иҳәеит, Урыстәылантәи иаауа аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа араҟа аус руларц азин рыҭаразы зыӡбахә ҳәоу аиҳабыра-бжьаратә еиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра дшаҿагыло. Поступила информация в профессиональное сообщество туристической индустрии о том, что готовятся соглашения с правительством Российской Федерации, которое позволит российским экскурсоводам и гидам работать беспрепятственно на территории Республики Абхазия. С чем категорически всё профессиональное сообщество не согласно. Какое-либо послабление для иностранных гидов на территории Абхазии не должно быть. Тем более мы приводили в пример, что на территории Российской Федерации не то, что иностранцам запрещено работать экскурсоводами, гидами, а даже между регионами не могут из одного региона в другом регионе. Аԥсни Урыстәылеи рзакәанԥҵараҿы иҟоу аиԥшымзаарақәа дырзааҭгыло аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган иазгәалҭеит, Аԥсны атәылауаа Урыстәыла атәылауаҩрагьы змоу уаҟа аекскурсиа амҩаԥгара азин шрымоу, Урыстәыла атәылауаа ракәзар, Аԥсны азакәанԥҵара уи аҩыза алшара шырнамҭо. Изначально предложение было о том, чтобы вносить изменения в законодательство Республики Абхазия, которое позволяло бы в данном случае российским гражданам осуществлять здесь экскурсионную деятельность. Сразу хочу дать небольшую оговорку, что здесь речь идёт непосредственно не обо всей экскурсионной деятельности, только о категории, значит, предпринимателей, которая классифицируется как гиды-перевозчики, которые на автотранспортном средстве вместимостью менее девяти мест совмещают в себе фактически функции водителя и экскурсовода. Это касается вот конкретно этой категории. А в данном случае, если может речь идти о международном договоре, то законодательство республики в этой сфере менять нет необходимости. Это можно урегулировать в данном случае международным договором, который должен пройти ратификацию в Народном собрании, парламенте Республики Абхазия. Таким образом, вопрос о внесении изменений в законодательство Республики Абхазия на данном этапе вообще не рассматривается. Просил бы все стороны исходить из интересов наших граждан прежде всего. Если там вы говорите, допустим, что проекта соглашения нету, но есть намерение, Но предлагаем исходить из того, что здесь услышано, потому что в конечном итоге я не знаю, какой статус будет у соглашения, если оно будет заключено, но оно придёт в парламент. Здесь будут большие проблемы с его прохождением. Я в этом уверен и убеждён. Я не говорю о том, чтобы мы отказались от диалога. Это неправильно с точки зрения межгосударственных отношений. Давайте будем исходить из интересов наших граждан прежде всего и, конечно, из межгосударственного контекста. Аԥсны аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа рассоциациа ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит азҵаара аӡбаразы ажәалагалақәа рыҟаҵара ишазыхиоу. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылатәи агидцәа Аԥсны аекскурсиа амҩаԥгара ралагара ицәырнаго азҵаарақәа рылацәажәара иацҵан Ауаажәларратә палата аилатәараҿы. Аԥсны Жәлар Реизараҿы аҳәынҭқарра азин политиказы аилак имҩаԥнагеит аилатәара Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут далархәны. Ирылацәажәеит ҳтәыла аҳәааҿы иҟаз аиҿахысреи убасгьы аҳабла ҿыц амилициа актәи аҟәшаҿы аҭыԥ змаз ахҭыс инамаданы иаладырҵәаз авидеонҵамҭеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, аҳәынҭқарра азинтә политиказы аилак ахантәаҩы Дауҭ Хәытаба аиԥылара аартуа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут иахь азҵаара иҭиит. Арҭ амшқәа рзы Урыстәылеи Аԥсни еимаздо рҳәааҿы иҟалаз аиҿахысра инадҳәаланы. Ари ахҭыс Роберт Киут дазааҭгыло иҳәеит, аҳәааҿы иҟалаз аиҿахысра зыхҟьаз амазара шакәу. Аишьцәа Камлиаа рмашьына Аҟәантәи амҩа иқәын, урҭ ирышьҭанеиуан даҽа машьынак, фҩык ауаа ҭыртәаны. Дара аҳәаа ианазааигәаха, аиҿахысра иалагеит, атәылауаҩ Акаба машәырла иқәшәаз ахы иԥсҭазаара ҿахнаҵәеит. Аишьцәа Камлиаа руаӡәык ахәра иоуит, машәыршақә еиҭа ҩыџьа атәылауаа рхәит. Далее данные лица покинули автомобиль, в сторону посёлка двинулись, где их ожидал второй автомобиль, который должен был их увезти. Фактически они их отвезли от места преступления. Где-то в этом посёлке, насколько нам известно, высадили. Те трое граждан, которые оказывали им пособническую деятельность, они на сегодняшний день задержаны. Ведётся с ними оперативно-следственное мероприятие. По остальным проводятся розыскные мероприятия. Со стороны Камля была стрельба, то есть в ответку, после чего данный гражданин пересёк границу на территории Российской Федерации. Фактически, не доехав до города Адлер, он уже был задержан при помощи наших коллег, которым мы оперативно сообщили. С ним также будем проводить работу для выяснения вообще в целом обстоятельств, которые послужили всему тому, что произошло. Как мы понимаем, там видно, что вот на видеосъёмке видно, что из ангара выходит человек с пистолетом, производит выстрел, потом после этого уже вот этот и парень падает, и всё. То есть в какой момент, где это всё началось, ну, мы знаем, что когда они заехали, оба брата вышли. И они их увидели вот на этой машине, с этой машины начали в них стрелять. Пока не будет таких деталей, потому что очевидцев, скажу вам так, тех, кто могут дать конкретные показания, очень мало. При том, что было много людей, но в этой суете было тяжело, потому что почти стрельба началась одновременно со всех сторон. Аминистр Роберт Киут иҳәеит Урыстәылеи Аԥсни рҳәааҿы аус зуа ауаа реиҳарак зегь бџьарла ишеиқәыршәо, агәаҭара адкыларатә пост аҿы амилициа аҟәша ҳәа акгьы шыҟам. Урҭ уахь рнеира алыршахоит ацәгьоура ҟалеит ҳәа анраҳалак мацара. Аԥсны Жәлар Реизарахь ааԥхьара змаз ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы иану Анна Скьычмариа ари ахҭыс ахҳәаа аҭо илҳәеит ҳаамҭазы ишымариахаз абџьар аашьҭыхны иахьабалак ахысра. Ауааԥсыра уи иацу аҭакԥхықәра еилыркаауазароуп, лҳәеит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа убасгьы иазааҭгылеит аҭыԥан егьырҭ ашықәсқәа рзы ирыдыркылахьаз абџьар азы азакәан аус аушьа. Роберт Киут ари атема дахцәажәо иҳәеит аамҭа-аамҭала ишымҩаԥыргало агәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа абџьар зманы иныҟәо ауаа ралкааразы, иахьынӡауала уи аԥырҟәҟәаара ишаҿу. Роберт Киут иажәақәа рыла, ҳтәылауаа уеизгьы рнапаҿы иаанхоит қьаадла иҭаҩым имаҷымкәа абџьар. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа аиԥылара атема хадахь ииасуа иазааҭгылеит арҭ амшқәа рзы асоциалтә ҳаҟны ицәырҵыз авидеонҵамҭа. Уаҟа иубарҭоуп амилициа аусзуҩ Кьахьба иаанкыланы иҟаз атәылауаҩ Сабекиа иганахьала инапы шышьҭихыз, уи ахҭыс итәаны ишахәаԥшуаз еиҭа гәыԥҩык амилициа аусзуҩцәа. Данная информация, вообще данное видео ко мне поступило от моих сотрудников в 13 числа этого месяца. Далее, как говорится, когда это видео поступило, соответствующим образом отделу собственной безопасности МВД было поручено провести разбирательство. ходе которого было выяснено, что в феврале месяце этого года, всё это событие произошло в феврале этого года. То есть за весь этот период никто об этом даже и не знал. Понятно, там в своей кампании это совершили. Позже, как это видео и от кого оно вышло, знаем, кто снимал, но от кого оно вышло и как, мы не знаем. Если бы ранее мы получили бы эти сведения, конечно же, мы приняли бы соответствующие меры. Согласно заключению УСБ, скажем так, основным участником был сотрудник по фамилии Кяхбов. Они все уже также знают, потому что в социальных сетях у нас эта информация есть. Мной было принято решение его уволить по статье, как говорится, да, вот, порочащей честь и достоинство офицера и всё остальное, как бы по такой статье был он уволен. Также проводится проверка прокуратурой города Сухум. Там ведутся следственные мероприятия. Материалы ОСБ мы перенаправили им туда, как бы, где будут приняты процессуальные меры в отношении данных граждан. Авидеонҵамҭа аларҵәаразы зыӡбахә ҳәоу фҩык рахьынтә ҩыџьа рхатә гәаԥхарала рмаҵзура аанрыжьит, ахԥатәи дамырхит, даҽа хҩык лахь рырҭеит. Убри аан адепутат Дауҭ Хәытаба игәаанагарала, уи мацара азхом, мызқәак раԥхьа иҭыхыз авидео иахьа уажәраанӡа иҵәахны ишыҟаз ахьырдыруаз азы, рыхҩыкгьы рымаҵзурақәа рҟынтәи рхы иақәиҭтәуп. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи ахәмаррақәа БРИКС ирылахәыз ҳаԥсуа спортсменцәа алҵшәа бзиақәа аарԥшны рыҩныҟа ихынҳәит. 90 тәыла ахьалахәыз 13-тәи аҭыԥ ааннакылеит Аԥснытәи акоманда. Ахьтәы медал аараӡаны аџьаз медалқәа хәба рыманы иаҳзааит. Ҳаспортсменцәа Гагра ирԥылеит шәаҳәарала, кәашарала. Дара ргәалаҟазаара, рыгәҭакқәа Асида Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿ. Рашәара 22 амш Аԥсны аспорт адаҟьаҿы наунагӡа аҭоурых ианылеит. 12 мш ирылагӡаны аԥсуа спортсменцәа адунеи иадыруа иҟалеит, ирылдыршеит арена ду аҟны рҟазара аарԥшра. Иацы ҳаспортсменцәа аихьӡара бзиақәа рыманы рыԥсадгьыл ахь игьежьит. Ҳкоманда алахәылацәа иргаз аиааира рыдырныҳәаларц ирԥылеит рҭаацәеи рҩызцәеи. Иара убасгьы арахь иааит Гагра ақалақь анапхгареи аҭыԥантәи ауааԥсыреи. Ҳаспортсменцәа Гагра агәаны аконцерттә программа рзеиҿыркааит. БРИКС ахәмаррақәа рыҟны ахьтәы медал Аԥсны иазааигеит абоксиор хьӡырҳәага Герман Ҳарџьниа. Белоруссиа ахаҭарнак Владислав Смоловски даҵырхын афинал бжаҿы еиду араб тәылақәа рхаҭарнак Деин даҭлеит. Уаҟагьы иара агәра ҳиргеит афинал аҟны ахьагара шилшо. Ус иагьыҟалеит, Узбекистантәи абоксиор дагьиааиуеит. БРИКС ахәмаррақәа рыҟны игеит Аԥсны агимн. Ари ҳәаа змам гәырӷьароуп адунеи жәларбжьаратәи аренаҟны аԥсуа бираҟ шьҭыхны анашьара ацеремониаҟны ҳаспортсмен иалкаара. Спасибо большое, что встретили нас. Очень классно. Все мы очень рады. Чувствовалась ваша поддержка. Благодаря тому, что всегда рядом с нами вы находились, хоть вы далеко, всё равно это чувствовалось, и это всё придавало силы. Благодаря этому мы, я считаю, что выступили более чем, да, очень достойно даже мы выступили. Радость, конечно же, шок небольшой был с того, что это всё-таки всё произошло. Я к этому стремился, и когда я это ощутил, такие очень непонятные ощущения у меня были. Гордость за то, что я под своим флагом взял первое место и прозвучал гимн. Технико-тактический план на бой заключался в том, что узбек очень сильный. Я посмотрел полуфинал с боксёром из России. Там очень упёртый узбек, он просто там, как коса на камень нашли, и он, как машина, перебил этого парня из сборной России первого номера. С ним, если пойти в рубку, мы бы проиграли, хотя Герман тоже очень сильный парень. Но решили его удержать на дистанции и только навстречу бить. И вот всё, что он, ну, все тонкости, все остальные моменты, которые я ему сказал, он всё в точности сделал. И после первого раунда я уже смотрю, что когда сборная Узбекистана, этот, сел боксёр, угловой, ну, тренер его смотрит ему в глаза, и он понимает, что там уже не вариант выигрывать. Там во втором они попытались переиграть, стиль поменяли, тактику. Но всё равно без шансов. Тоже второй он проиграл. Ну, там чуть-чуть был момент, где он мог перевес внести, но не получилось. И в третьем он его тоже разбил ещё сильнее. Атәылақәа рыбжьара аспорт хәмаррақәа БРИКС хыркәшоуп. Азеиԥш еихшьалақәа рыла Аԥснытәи амилаҭтә команда 60 тәыла рыбжьара 13-тәи аҭыԥ ааннакылеит. Актәи аҭыԥ аҟны игылоуп Урыстәылатәи акоманда, анаҩс Белоруссиа, ахԥатәи Китай. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иахьа ҳтәыла ахадара. Аԥсуаа Урыстәыла ҳнеира зехьынџьара ашәқәа аартны абас патула иаҳԥылон. Аԥхьаҟа ҳзықәгәыӷша аҿиара дуқәа, аԥеиԥш дуқәа абас еиԥш ишьҭоуп. Иҟоуп иҵегьы ирацәаны аус здаҳулаша, ҳазхаҵгылаша, избанзар, акы иагу ыҟоуп, иацу ыҟоуп, иҵегьы иаҳнарбеит иахьа, иҵегь аԥхьаҟа иадаагалаша аусқәа рацәаны ишыҟоу. Иаадырԥшит ҳаспортсменцәа апатриотизм, агәымшәара. Иахьа ҩыџьа Карача-Черкесынтәи аспортсменцәа ҩыџьа рыбзоурала ҩ-бронзак ҳамоуп. Асеребро ыҟоуп. Ас еиԥшҵәҟьа ҳақәгәыӷӡомызт абри аҩыза ақәҿиара дуқәа. Ҳшақәымгәыӷӡоз абри аҩыза аус дуқәа ҳзааргеит. Аԥсуа спортсменцәа рзы ихьӡара бзиахеит адунеи жәларбжьаратәи аренаҟны ари аҩыза аҳаҭыртә ҭыԥ аанкылара. 12 мшы ирылагӡаны ҳаспортсменцәа ирылдыршеит ахьтәы медалки араӡынки аџьаз медалқәа хәбеи ргара. БРИКС ахәмаррақәа ахыркәшара мҩаԥысит Мирни аҳаблаҿы. Уи алахәылацәа ирыдгылан 120-ҩык артистцәа злахәыз ижәытәӡатәиу амилаҭтә ныҳәа, ажәларқәа рыхәмаррақәа, аспорттә еиндаҭларақәа, аныҳәатә концерт уҳәа еиуеиԥшым апрограммала еиҿкаан иара. В шахматах, если начинают белые играть, а здесь наоборот. БРИКС ахәмаррақәа мҩаԥысуан Казань ҳазҭо амза 12 инаркны 23-нӡа. Жәларбжьаратәи аспорттә еицлабра еизнагеит 5000-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Аԥсны ахьӡала иқәгылеит 62-ҩык иреиӷьыз ҳаспортсменцәа. Дара рҟазара аадырԥшуан атлетика лас, абокс, ашахмат асра, дзиудо, каратэ, фиџьатал, амҵәышәымпыл, ашьапылампыл, самбо, аԥкьаҭымпыл ақәԥара, ушу амаҟақәа рыла ақәԥара рхкқәа рыҟны. Араӡны медал игоит абырзен Римтәи ақәԥаразы иқәгылоз Рамазан Арапҳанов. Аџьаз медалқәа ирыԥсахоит Биата Арышԥҳа, Инал Гаделиа, Даниел Харчлаа, Марат Кәакәасқьыр, Раҳман Напиџьев. Когда ты выходишь на соревнования такого уровня, такое количество зрителей, болельщиков и абхазскую трибуну всегда все слышат. В полуфинальной встрече, к сожалению, я допустил ошибку, проиграл, но, слава богу, за бронзовую медаль смог реабилитироваться. В начале встречи я упал, но благодаря поддержке наших болельщиков, наших трибун, наших спортсменов, сограждан, людей, которые звонили, писали, поддерживали, у меня получилось отыграть очко, которое я упустил, и удвоить преимущество, одержать победу. Для нас это колоссальный опыт. Даст Бог, мы каждый год будем на таких мероприятиях выступать, представлять нашу родину и завоёвывать награды. Волнение немножко присутствовало, но благодаря поддержке людей это волнение как-то, знаете, затуманивалось, и было намного легче выходить. Поддержка на расстоянии тоже очень ощущается, и всем, кто болел за нас, огромное спасибо. Я думала только о том, чтобы выступить достойно. Вот. Представлять нашу республику — это огромная честь на таких соревнованиях такого масштаба. Атәылақәа рыбжьара амультиспорт хәмаррақәа БРИКС Урыстәыла зегь раасҭа иреиҳау жәларбжьаратәи еицлабраны иԥхьаӡоуп аҵыхәтәантәи ҩышықәса. Иааидкыланы БРИКС ахәмаррақәа рыҽрыладырхәит 60 инарзынаԥшуа атәылақәа. Аԥсны азы ас еиԥш зыҩаӡара ҳараку аицлабра аҽалархәра аҵак ду аман инхоит ҳтәылазы. Иҟоуп агәаанагара, ҳаԥхьаҟа адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа аҽалархәразы аԥсуа спортсменцәа еиҳа иазыҟаҵаны ишазнеиуа. Асида Саӷариаԥҳа, Нарсоу Цалкиа, Алиас Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба. Александр Анқәаб Ҭарашь Ҳагба идиныҳәалеит БРИКС атәылақәа злахәны Казань имҩаԥысуаз ахәмаррақәа рҿы Аԥснытәи акоманда ишахәҭаз еиԥш иахьықәгылаз азы. Иара аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи ари афорум аҟны иаадырԥшыз ақәҿиарақәа рзы дрыдныҳәалеит. Ҭарашь Ҳагба атәыла анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥснытәи акоманда БРИКС ахәмаррақәа рышҟа рцара азыҟаҵареи адгылареи ахьрырҭаз азы. Ҭарашь Ҳагба убасгьы аԥыза-министр изеиҭеиҳәеит Урыстәыла аспорт аминистр Михаил Дегтиарови иареи реиԥыларатәы. Аиԥылараҟны иазгәаҭан ҳаспортсменцәа жәларбжьаратәи аицлабрақәа ҳаԥхьаҟа ирылахәхарц азы ишыҟаҵатәу уи иақәнагахаша аспорттә инфраструктура. Ари аус аҿы аҳәынҭқарра ацхыраара ҟанаҵоит. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит БРИКС ахәмаррақәа рҟны аиааира згаз аҿар рԥылара аиҿкаара аҭахны ишиԥхьаӡо. Аԥсны дааны дыҟоуп Москватәи атравматолог-ортопед Георги Чибиров. Иара арашәарамза 24 инаркны 26-нӡа Аҟәатәи ақалақьтә ахәыҷтәы поликлиникаҿы згәабзиара кәадоу ахәыҷқәа идикылоит хәыда-ԥсада. Уажәазы ишьақәыргылоуп ԥшьҩык ахәыҷқәа аԥҟара рҭахны ишыҟоу. Елизаров ихьыӡ зху амедицинатә центр аҟынтәи аҳақьым иаара алыршан афонд «Ашана» имҩаԥнаго акциа «Згәы бзиоу абиԥара» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Згәабзиара уашәшәыроу, зҵаргәаныҟәаратә система еилаго, адиагноз ДЦП ззықәгылоу ахәыҷқәа Урыстәыла Елизаров ихьӡ зху ацентр аҟынтә иааз амедицинатә наукақәа ркандидат, атравматолог-ортопед Георги Чибиров идикылоит Аҟәатәи ақалақьтә ахәыҷтәы поликлиника аҟны хәыда-ԥсада. Рашәарамза 24-и 25-и рзы еиҳаракгьы идикылоз афонд «Ашана» ахылаԥшра зырҭо ахәыҷқәеи ареабилитациатә центрқәа рахь иныҟәо иракәызҭгьы, рашәарамза 26 рзы изҭаху зегьы агәаҭара иахысыр ҟалоит, аха уи азы афонд «Ашана» иадҵаалатәуп. Георги Чибиров амедицинатә центр Елизаров ихьӡ зху аортопедиа аҟәша деиҳабуп. Иара аԥышәа дуӡӡа имоуп, 10 шықәса инареиҳаны абри аортопедиа аганахьала еиуеиԥшым згәы бзиам ахәыҷқәа аԥҟара рзиуеит, иаҳараӡак абри еиуеиԥшым ицәгьоу аформақәа ДЦП ачымазара змоу ахәыҷқәа ацхыраара риҭоит. Хымш ирҭагӡаны Аԥсны хәыда-ԥсада ахәыҷқәа ахәаԥшра рзиуеит. Урҭ хымш ирҭагӡаны дахәаԥшуеит иҟоума ахәыҷқәа ҳаԥхьаҟа аԥҟара зҭаху, ДЦП ачымазара змоу. Нас уи аҩыза, нас аԥҟара зҭаху ахәыҷқәа ҟалар, аҩбатәи аетап амедицинатә проект аҳәаақәа ирҭагӡаны аусура иацаҳҵоит. Аҩбатәи аетап аҿы ахәыҷтәы больница Аҟәа иҟоу, нас абазаҿы аоперациақәа наигӡоит иара. Георги Чибиров Аҟәаҟа дааит афонд «Ашана» имҩаԥнаго амедицинатә акциа «Згәы бзиоу абиԥара» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ари аус аҿы адгылара ҟанаҵоит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра. Акциа актәи аетап аан ахәыҷқәа аҳақьым дрыхәаԥшуеит, аԥхын анҵәамҭаз имҩаԥгахоит аҩбатәи аетап. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны актәи аетап аан иалкааз ахәыҷқәа аҳақьым Георги Чибиров аԥҟара рзымҩаԥигоит. Были пациенты с болезнью Шпренгеля, допустим, редкое заболевание, редко мне встречается. Болезнью Пертеса, тоже не так часто. С родовым параличом Дюшена Эрба. Генетическими заболеваниями были вчера пациенты. Много плоскостопиков. И, к моему счастью, и к моей радости, и здоровеньких деток тоже приводили. Мамочки озабоченные для того, чтобы вот убедиться в том, что всё хорошо. То есть такой насыщенный, интересный день был. Вчера прошло 18 детей. Вот, из них трое отобраны на операцию. Вот, и все трое прооперируются в России. Эти операции, там при помощи аппарата Илизарова будут удлиняться ноги, корректироваться деформации. Это что касается вчерашнего дня. Вот. Что касается сегодняшнего дня, то тут уже пошли пациенты с ДЦП. К сожалению, довольно взрослые дети, это старше 11-12 лет. Вот. Но требующие хирургической коррекции тоже. Отобраны четыре пациента, по-моему, четыре или пять пациентов на хирургию. Четверо согласны оперироваться тут. Мы их будем тут оперировать. Амедицинатә акциа згәы бзиоу абиԥара хацыркуп афонд «Ашана» аусура иалагеижьҭеи. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәылантәи иаауеит еиуеиԥшым азанааҭқәа змоу аҳақьымцәа, аспециалистцәа. Дара игәарҭоит, ацхыраара рырҭоит згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа. Афонд «Ашана» аԥхьаҟагьы амедицинатә акциа «Згәы бзиоу абиԥара» ацҵара гәҭакыс ирымоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыратәи аспорт школ аҟны имҩаԥган каратэ Шоториу напышьашәалатәи ақәԥареи рзы ареспубликатә турнир. Уи иалахәын Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи ҳаспортсменцәа қәыԥшцәа. Ас еиԥш атурнир Очамчыра имҩаԥыргоижьҭеи 5 шықәса ҵуеит. Аспортсменцәа ҿарацәа еиндаҭлоит аспорт хкқәа ҩба рҿы: каратэ Шиториуи напышьашәалатәи ақәԥареи. Атурнир аиҿкааҩ, каратэ Шиториу афедерациа ахада Алик Гәарамиа иазгәеиҭеит аицлабрақәа есышықәса рыҽшдырҭбаауа. Сынтәа дара ирылахәуп 7 шықәса инаркны 17 рҟынӡа зхыҵуа аспортсменцәа, аха иааиуа ашықәсазы иазгәаҭоуп 18 шықәса еиҳаны изхыҵуа акаратистцәа ралархәра. Гал инаркны Пицунданӡа Аԥсны ачемпионат рхы аладырхәит Очамчыра ақалақь, избанзар сара ҩ-хкыкны иҟасҵоит. Акы каратэ, акы напышьашәала рукопашный бой ҳәа изҿу. Рукопашный бой, акаратэ хазы-хазы аплощадкақәа рзы аҵаҵаны иҟасҵоит. Атурнир аиҿкаараҿы абыржәы исыцхрааит сара, Аҟәатәи Госкомспорт сыцхрааит, аџьабаа рбеит ибзианы, иара акубокқәа аахәарала, медальқәа аҵарала зегьы сеиқәдыршәеит. Аспорткомитет сыцхрааит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп даараӡа. Иазгәаҭатәуп есышықәса атурнир амҩаԥгара ахаҵгылара шанаҭо аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Асовет Еидгыла ахаан каратэ иарбан хкызаалак аларҵәаразы азин ыҟаӡамызт. Аӡәык-ҩыџьак уаҩы изымдыруа рҽазыҟарҵон, аха аицлабрақәеи атурнирқәеи мҩаԥыргомызт. Иахьа ҳреспубликаҿы каратэ зҽазыҟазҵо аспортсменцәа рацәаҩуп. Аспорт аҿиара бзиа амоуп. Аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспорт ҟәша аиҳабы Жанна Занҭариаԥҳа илҳәеит, ас еиԥш атурнирқәа ԥхьаҟагьы адгылара шырҭаху. 17 шықәса аахыс, СССР агьи ианца ашьҭахь, абри авид спорта, абри аспорт хкы азин роуит аҽазыҟаҵара. Убысҟак сара, нас, ари олимпийский вид спорта акәӡам иара, аха убыс сгәы ҭгәырӷьаауеит абри акаратэ анымҩаԥаҳго, астильқәа рацәахеит ара Аԥсны. Зҽазыҟазҵо ахәыҷқәа рацәахеит. Иахьа 70-ҩык иреиҳаны ахәыҷқәа абра избоит. Абри ситориу, нас рукопашный бой. Иара уаанӡагьы имҩаԥаҳамгози каратэ, шотокан каратэ, киокусинкаи, убырҭ убысҟак ирацәаҩны ахәыҷқәа зҽазыҟарҵоит, даара уеигәырӷьатәы иҟоуп. Убри азыҳәан ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит, ахәыҷқәа ибзиа ирбоит, анацәа ибзиа ирбоит, аҭынхацәа ибзиа ирбоит. Аспортсменцәа қәыԥшцәа рҽазыршәон аԥхьахә ҭыԥқәа раанкылара. Дара рыбжьара иҟоуп изныкымкәа ареспублика анҭыҵ атурнирқәа рҿы ахьтәы медалқәа згахьоугьы. Сара раԥхьа саналагоз даара исцәыцәгьан, аха нас хәыҷы-хәыҷла саналаго, иаҳа-иаҳа исцәымариахо салагеит. Нас убри нахыс аиааирақәа раԥхьа саҵахон, саҵахон, нас актәи, аҩбатәи аҭыԥқәа агара салаган, убас иаҳа азааигәара снеира салагеит. Иахьа аҭыԥ хаҵа угахьоума? Аи, уажә ҽазнык афинал аҿы соуп, ҽазнык сеисуеит актәи, аҩбатәи аҭыԥ азы. Шаҟа шықәса ҵуеи уаҿужьҭеи? Сара 7 шықәса ҵуеит, еиуеиԥшым атурнирқәаҿ актәи аҭыԥқәа, аҩбатәиқәа, ахԥатәи аҭыԥқәа ааныскылахьеит. Аицлабрақәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз аспортсменцәа ахраҿақәа ранашьан. Алиас Қәырсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Хәлабзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҳазҭоу амчыбжь актәи азбжаз амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахом. Ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит, 50% рҟынӡа, аҳауа қәыӷәӷәара акәзар, ԥшьшьала илаҟәхалоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 12 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Пицунда иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 16 градус, уахынла 21 11 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиуеит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 16 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы аамҭа-аамҭала ақәа леир алшоит. Очамчыра иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ҽынла 16 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Гәылрыԥшь ҽынла 17 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 25 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 16 градус ыҟоуп, уахынла 22 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 16 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ҽынла 27 градус, уахынла 21 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 27 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа. Аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 7 метрак рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 16 градус ыҟоуп, аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит. Шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит, амш аԥхарра шәыцыз еснагь абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.